Anak, kendi Espiritu Santo. Ki Apo at dakuma kada kayo. Iti daydi na santo na misa iraman tayo na ikararagan ti pagyaman ti pamilya da Richard ken Lilia Haramel. Agyaman tayo iti Dios kadagiti parabor ken imbag grasya nga ipapain na kada tayo. Kastamat nga ilagit tayo ti dua asa santo de San Timoteo ken San Tito dagiti obispo isuda pasurot ni San Pablo nga apostol. Tatlong arod may karitay ang makirano ti daydi na santo na misteryo bigbigan tayo dagiti basbasol tayo pagbabawyan tayo dayang tangay mamati tayo ti Dios manang nga asi ken managayat. Sikaan na ibaon, tapno pa imbagan dagiti poso nga agbabawi, Apo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Sika na imay tapno ayaban dagiti managbasol, Kristo kaasyan na kami. Kristo kaasyan na kami. Sika asito tugaw iti makannawan ti Ama, tapno ibabaet na kami, Apo kaasyan na kami. Apo kaasyan. Kaasyan na tayo kumati man nakabalin a Diyos, kat kalpasan di pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Pumararag tayo. O Diyos, rinaminang nagpadpada da San Timoteo ken San Tito kadagiti bertudes ti apostol. Ipaay mo kadi tababaen ti panangibabaet da. Agbiag kami anasinpet dito'y daga. Tapno maikarikam to ang makiranot iti nailangitan na pagarian. Gapo ken Apo Meso Kristo anak mo ket Dios iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti may basa na daw iti may kadua surat ni San Pablo ken ni Timoteo. Ken ka Timoteo patgek nga anak. Sapay kumata ti Dios Ama ken ni Kristo Jesus nga Apo tayo, ti mangted ken ka iti parabor, asi ken talna. Siya ni Pablo, may sang apostol ni Kristo Jesus, gapuy ti pagayatan ti Dios. Naibauna amang ipakaamo iti naikari adyaw, ang magunod tayo, babaeng ti panakipagmaymaysa tayo ken ni Kristo Jesus. Agyamanak iti Diyos apagserbiak iti nadalos a konsensya kas iti panagserbimet iti dagiti amma. When agyamanak ken kuana iti panakalagip ko ken ka kadagiti kararag ko iti aldaw ken rabii. Malagip ko dagiti luluwang ket mailiwak unay ang makakita ken ka tapno mapnuak iti rag ko. Malagip ko tinapudno pammatin, ti pammati ang nagtalinaed ngayon muna kada apo mo, aloy da ken nanang mo ayunis. Kapkatlikap nga damet ken ka daytoy. Isut gapuna ngay palagip ko, apahangangin ti sagot ngayon ted ti Diyos, idi ipatay ko dagiti imak ken ka. Kasaan ni Espiritu ti kinatakpot tinted kada kayo ti Diyos, no diket ti Espiritu amang ted kada kayo ti panakabalin, ayat ken kinama nagpetpel. Ngarud, di ka agbain amang saksi ti Apo kayo. Sa anak met nga ibain, abalod na. Makipagsagaba kaket di, gapuy tinaimbag adamag, kas mayanurot itipigsa, nga inted ti Diyos. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo ti Dios. Ipakamuyo ti dayag na, dagiti pagilya. Ipakamuyo ti dayag na kadagiti pagilian. Kantaan niyo ti Apo ti barwa kanta. Kantaan niyo ti Apo, dakayo amin natatao iti daga. Wen, kantaan niyo iti Apo. Ipakamuyo ti dayag na kadagiti. Ipakamuyo ti dayag na kadagiti pagilyan. Dagiti nakaskas daaw nga aramid na kadagiti amin na tattao.
Idaidayo yung ti Apo, da kayo amin na tattao dito'y daga. Itanok yo ti dayag, ken panakabalin na. Dayawan yo tinadayag anagan na ti Apo. Ibagayo kadagiti nasyon, agaring ti Apo. Ipasdek na, analaing ti daga, isot gapuna asaan ang maghunggon, awan to ti idumduma na intun rekomendada ti tao. Iapo at ako mga kada kayo. Iban na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasi surat ni San Lucas. Pinmili ni Jesus ti 70 ket 2 alalaki. Imbaon na ida sa dudwa tapno umununada amapan iti tunggal ili ken lugar apapanan nanto. Ado ti anyen ngem basit ti agani kinunana kadakwada. Abdawat kayong arot iti akin kukwa ti maani tapno mangibaon kadagiti agani iti paani na. In kayon ibaon kayo akas orbon dagiti karnero iti ayan ti arban dagiti lobo. Di kay mangitugtugot iti supot bayon well na sapatos. Di kay agsarden iti dalan ako mablaaw iti si asino man. Nusumrep kayo iti may sa balay umuna ako nayo adda kumatal na iti daytoy abalay. No iti dayta abalay adda tao ang mga managayat iti talna. Agbatin to kenkwana ti inkablaaw yo. No awan ibabawi yo ti inkablaaw yo. Agdagos kayo iti dayta abalay ket kanen ken ilumenyo ti idasarda kada kayo tarumben a matandanan ti agtrabaho. Di kay agalis-alis iti pagdagosan nyo. No sumrek kayo iti maysa nga ili ket awaten da kayo. Kaninyo ti maidasar kada kayo. Paimbagan nyo dagiti masakit iti dayta nga ili ket kunayo kadagiti tattao sadyay. Asidigan kada kayo ti pagarian ti Dios. Ti ebanghelyo ti Apo. Imbaga rabi tayo amin Apo. Ti panagbasa mi ti seminaryo tunggal bakasyon ti summer, maibaon kami kadagiti parparokya nang nangruna kadagiti interior ta apostolate, summer apostolate po namin dayjay. Mai-expose kami iti biyag kadagita interior, kadagiti tattao dita, kadagiti kakabsat tayo. Ken pagsursurwan mi ibiyag ti kinapadi. Kaado nga experience na orno-ornongan mi, ado nga padas nga nagduduma no maibaong ka dita interior. Kas lagi jay may sana pa ipadamag da. Magmagnada ka no tawang unay tiluglugan pa iti nga madanon awang maunay ti motor. Magmagnada adda na labsan da nga gaputa di pa pananda nga baryo adayo bantay sumangat adda na labsan da nga agtuptuping. Tuon-tuon di ba bato tapno makuha di taga nagtuptuping. Kagaputa makainom dagiti nga seminarista ada nakita da nga timba na sa nga timba nga danong nagdatasa na. Kung makainom kami man angkal,
Di tani. Siyempre, andi na amo na dinod na dalos, dinod na rugit. Kunana ka naging may sa, mainom da ito kunana ka. Sika ano ngal-ngalaw, kunana. Nudaddo nga ita, dagiti lalaki dita, ang awunda ka. Kunana angka na dinod, di mapalit nga baryo, adayo pa. Ita, 30 minutes lang, ay apo, 3 oras di jay. Kasi karon ti pa na, kanya na ganan, naangaw da nga minudaddo, manong na handa mag-i papapuso, ngam ti paborito nga istorya dagitay seminarista. Hindi ka na lumabas na dyan ti karayan handa mo dalan, handa magnada dyan hanging bridge. Kay di baba, handa di digos, babalasan. Kamong dita ko nagdigos ti babalasan ta karayan, kawa ikatanda amin niya. Hindi ka na lumabas na dyan seminarista, nung narabaw, ang tutugaw da ka na, nag-aupod da, basta. Ading sa tinutidalan nga mapani dyan, Ijoy! Iti mother ka nung ijay, nagapot nga ijoy, ulit-ulitan na lumabal, ay magdamagan ang kunatan, mag-aangawan ti seminarista niya. Tatati tema tayo na ibaon. Nang pili ni Apo Jesus, tipito pulo at 2, maibaon da, nga apan nagiwaragawag tinimbag na damag. Anya dagiti conditions, haangkay agitugtugot iti extra nga bagay extra akagay, extra sapatos, uray kwarta agay gitubo. Sa rukod laeng kin may sa akagay. Di garod kadwa, malagit ko launay di first year college kami, ubing. Mapang kami di may sa baryo. Kumanagad dayo, ano oras na pag nami, ag 3 oras. Agkapuyo di sa akin, nakangalarwang garod. Ag sapatos, agkapuyo lang ta. Makasangsangit ng piman. At ang jibag na nagdagsan. Kasi akla di bakpaklaan, taray ka, 2 minit yan, tutubo. Isuna kas na rin, traveling bag na nagdag. Kapaya ka niya, nagyat na bag mo yan. Ay ako may sa litro shampoo, nagdadak ka na toothpaste, mano nga barita nga sabon. Apay, mausar mo lang ani, baka awan naglangkod, jay mano. Anya laga pa nagkungkunang magkadagitan, nakalibon na. Kasan mo takarod nga makadahanon, ipadawat mo. Di malapusan mo nga baryo, ipadawat mo. Dahil talabaktit ka, lakang dagiti ko masasika. Buwan kasi kakabsat, naibaunda. Katatangkay mga itugtugot ti ado kunana niya. No kablawan da kayo, no kumablaw kayo, taawatin da, agyan kayo din ta balay. No haan kunana, pampagan nyo ta. Kas lalunod kanya dari jay, no handang awatin ti ibaon niya po Diyos, kas lalunod day kanya dari jay. Kasi yung di pagkakarit na giti daduman, no di kang umay kanya, may kawawisan na ka, paangkan ka, may salakan, agmamalas lang ko, hamot ang kasyan. Kanya di ko na ipakanda, agyan kayo tidayta. Anya dagiti misyon nyo, paksyatin nyo tidakos, agasan nyo dagiti masakit, paksyatin nyo ti demonyo. Nya, iwaragawag yung asidagan ti pagarayan ti Diyos. Dahil ti misyon ti dagiti apostoles. Kada ito na misyon dagiti apostoles, dagiti adalan, na ibaunmot kanya kayo. Anya ti demonyo kayo, apay, masapol ka din nga ni Mountes ka, warsya-warsan tayo ti holy water tap nga gasok ka, kunana na demonyo. Kas dyan. Narigat o ti tao ka, kung komunyon, na agkonfisar, narigat nga lumugan. Ngam adda lagi tayo trabaho ti demonyo, nga lumuglugan kanya tayo, nga iso ti mangtiptipad kanya tayo nga mangiwaragawag tinaimbag adamag. At lagi tayo banbanag na bagbagkaten tayo, kas nadikadbak na seminarista idi, na nadagsen, iso dadagsen tayo, nga iso ti mangtiptipad kanya tayo nga mangiwaragawag tinaimbag adamag, anya tinaimbag na damag, asidagan ti pagarian ti Diyos, agbabawi kayo, agiin na yan, umayan, kunana day dyan. Anya tinaimbag na damag, adda talna, adda kapya, adda panagiin na yan. Ngam no, ado dagiti awitan tayo, ado dagiti bagbagkatan tayo, narigat tayo nga iwaragawag, uray ti inaldaw nga panagbiag tayo. Kas ano da ito eh? At insecurities tayo. Ganyan ti pa nang iwaragawag ti na yung pagkadamag, spread the love. Iwaragawag tayo ti ayak. Apay nga mo maiwaragawag ti ayak. No, ano ti insecurities mo? Ang may insecure na tao. Ado dagiti pang-cover tayo, insecurities tayo, dati amo tayo matakaban. Anya dagiti insecurities. Kala ko manusik ka, makikumpit ka, makipimpin na nga to ka.
Makikon-contest ka, tilubong mo ka makikon-contest. Ang adda kanya na, masakol mga adda kanya. No, adda katangan na, adda mo kanya. No, makikon-contest ka, insecurities dahi ka. Haang ka pulos na nagbaling na naragsa. Kada dito insecurities tayo, no, daduma, taparan tayo, ayan dito pagtapal tayo. Napinta sa bado, dadakkel nga aritos, dadakkel nga balay, dadakkel nga mabalimang katalugan, uri addan, alay lata, uno saan, diploma, umado nga seminar, tapno i-prove tayo, di bagbagi tayo, ngam no ti panagbiag tayo, i-prove tayo, akan kanayo, nahantay mamamungan, kaantay pulos nga, mo ti agaya. Siguro nga agurnong ka, kadbun ka agurnong isa ni kwa, naimot ka, tapang panunutan di masakbayan. Hamo ti tumulong kini kabsat mo, hamo ti agparabor, kati pampanunutan, di dito, alaong manan nga, awangkin ka. Kaya, ang nadaktas ti sa niba kabsat, nang runa no naparagoran tayo magkit, igaad tayo ti trabaho, ngam no, iso ti mangparparigat kada tayo, na mangtenteng tap na agayat, insecurities tayo ka. Anya ba lagi insecurities tayo? Hindi ko maubing tayo, wano kadagitoy, liniputan da tayo, napukaw di pa nagtanod, na adda di jay grudges tayo iti unad. Uray trabaho ka, uray no magungunod mo ti kaya mga trabaho, uray no adda karir mo, uray adda trabaho mo, hamong ibaga nga successful ka. Marigatan kanto pay laon. No ado dagiti kaya dagiti hantayo nga madalusan nga issues iti biyag tayo, no daduma, uray successful kayo trabaho mo, uray adda ang kati trabaho, marigregatan kanto pay laon, apaya adda nga insecurities. Dahil ti di trabaho ti demonyo nga idurdurog kanya tayo. Haan na lumuganan nga detay kasla kabuteng na ti kahaanan. Idurdurog na. Wala. Liniputan na kadayt di hamo katpatsi. Ni dakdakkel di ko ka na, agurnong ka, tapos umimot ka. Amoy ti trabaho ti demonyo, itamsit na, madina ikam-kamang latay. Kasano magpakumbaba ka, iso nakapasol, pakawanin mo, ay nga mabalin, dahil talibag-bagat ti demonyo kanya tayo. Ngayon kumano ko na tayo, nga to adal mo, ay hindi ikam-kaawan dahil ta. Dagijay ti os-osaran na, tapno, haan tayo nga maiwaragawag ti ayat ni Kristo iti pa'y lubong tayo. Dagijay, dabayas tayo ti tao, ipalagip ti demonyo dahi ta. Kanayon lang isingsingir kanya tayo ito nawal, kabutan tayo ti agaya. Kabutan tayo ti agiwaragawag. Haanan nga nawaya di biyag tayo. Haanan nga nawaya di panaglalangan tayo. May sapay akin, diya ka mo pa'y. Diya mo no trabaho ti demonyo ti kinamarites no dadura. Uri hamo maammo di pud no, ag gagatil ka na talaga, masapol nga maiwaragawag mo turukan. Diya ka mo Sa bagay dagiti agdadamo nga marites, makonsensyada nga tanong dagiti sanay. Talaga nga tanga, sula berberoken da. Tinudamdamo nga kasi magilti ka, iso dayay umipat di lubong mo. Damor nga agdadailang nga tao, umipat di lubong mo. Damor nga agdalok-lokwam, isulay jay, sumipsip nga tilubong mo. Makita yun dahil tao nga pa. Pagkita kayo ti tao nga, dahil puray, at damot pagtapal na rupa na, at damot pagpapintas na narikot na talayero. Haan na nawaya. At damot na kita uray hambang iso ti kapipintasan, uray hanatap-tapalagan naran niya gabaya. No di adjagamin kaunggan, no ado di bagbagkaten, isumot lang ti rumor iti rupa. Kung kuna nikikita tayo, gimuha pa kamot father, yung kayo ito. Ikarkarigatag kami nga uray problema ako, naan ko problema na. No kabaalak ti agragsaken, no nalpas na kamalin, bye-bye amon. Tano bagbagkatan mo or-orno man dayta, ala. Iso na dyan kurkurat ko, basol ni sakristan, basol ni driver, basol ni katikista. Kastan to arubam. Kasi mga basol ni karubam jidaya, basol ni karubam jidaw. Aging gana nga nakabasol amin na nagraman aso kada posa na naatalan.
pagmumuriyutan, ay ka talaga, awari kanya kaskastang tarupan. Iso nga dahil ti isingir na kaning kanya tayo, naantay na amo, nga addressan dagito nga issues tayo, naantay nga amo nga dalosan. Talaga ka. Tigyan mo ka makikon-contest. Wala nagmayat ibag na bumatangak mama. Nag-order ka mo online, oray class in, basta agpadpada da. Nyala ka na itang problema yun na nagmayat yung lugar, bumatangak mama, marigrigatang ka lang rin, basta. Dagijay, dagiti insecurities tayo nung dadunga. Naman niya, di ko na ni Apo Jesus, idibaon na ida. In my name, itinagan ko, paksyatin nyo dagito yun. Iso nga, no, komportable tayo, no, mapaunad yung relasyon tayo kanya ni Apo Jesus, komportable tayo, tibiyak tayo, makontento tayo, ti adda, makontento tayo, ti sagot na kada tayo, mabigbig tayo, dagiti grasya na, hampas. Di nyo nga ro, di hantay nga paka, di kami hantay paka kung kontento, hantay mabigbig di grasya na, ay ako. No, hantay makmapnag, ijay ibagbaga na, iso di hantay mabigbig na grasya ni Apo Diyos tayo ta. Tuloy ka sakit mo, nagduma ka grasya tayo ta. Nyamot father, kasi naman nagbaling nga grasya, nagina agas, awang ba'y magatang nga parasitamolan, kaya kami nga tumtumati parasitamolan. Amin nga drugstore, awan magatangan, apaya, gapota amin ka nung nagpanatangan, COVID ka nung dahil na, Diyos ko. Ila pagbubok na niyo. Ada mabuting na rumuwaran, matay tayo tulad taamin, apaya. Ada COVID kinawan, matay tayo mataan. Basta naragsak tayo noon. Ang luagan tayo nga, bagbagi tayo, namo tayo mga madin ako, simple ipatset up, tinagan na ta. Ngam na nagitoy nga natin tayo, naka-mitikuloso tayo, naka-paranoid tayo, nagbukbutan, di tayo mo agragsakan, kung kontrolan tayo amin nga kanan tayo, kung kontrolan tayo amin nga pagragsakan, ay awanan na. Nakarupangot ang lubong tayo, paging gana di langit, at daorno mo, di kang to pala bumata. Awang masirbi na. Awang masirbi na, di main niya yan. Kada di kakabsak na ibaunda, kano datayo mo at nagaduma, iso timang tiptipod kanya tayo agayat ka dito. Iso timang tiptipod nga mangiwaragawag ti pagarian ti Diyos. Kas ano ti pagarian ti Diyos, may kay kuma idi ecumenism niya. Yan na ibagaday jay nga hana nga bariyad at urin niya rin religion. Mistake ang panlirigan na dadagap sa bali religion mo kapag mo tip din di ayat mo di bangir ay kulos ang kasta ti kayat ni Apo Jesus. Haga po taham mo nga ka kapamatyang ka hamuwarasan ti ayuda na amo kapay agbisin niya taan madian kapag taham mo nga pamatyang ka hamo ka sarsarita ay Apo di langit aga amo amin. Nagdamo ka sa sarita ka aropam hanggang mapandilangit. Jempierno tayo nagsasao. Iso mo nagdamo ka sa sarita. Una ka jempierno. Hanggang nagsasarita dyan. Kuna nangarot kay ilangit ka agaam mo tayo to amin. Naragsak na daydaya. Nagdamo ka sa sarita kanaliday ka. Amo ti papanam. Kasarita mo. Pakawanin mo. Sagutan mo. Dahil na ang mag-isekreto na ng may waragawag. Numaaramid mo dahil ka, agsangit ti demonyo. Nung sagutan ti kapsat mo, oray na hamo ka pamatyan, haam mo ka alaa, agsangit ti demonyo. Ngam no dinurugan na kaganamati ka, magkatawa iso na. Maragrag akan. Tangsitam no, kung nanagat simurot ka, ay palpalakpak ka, agtatambur ka. Hindi pa nang iwaragawag tinimbag na damag. Ngam ko na niya Apo Jesus, in my name, itinagan ko. Kabailan niya kapagsiyatin ni demonyo. Iso mo na naunag di pamati, awan danagan tayo. No naunag di pamati, awan karbagan tayo na agliday. Tapay amo tayo nga dati kini Apo Diyos. No naunag di pamati tayo, haan tayo nga, anya na ganan, kas ako agparanig na agbukbutan. Hindi mo. Agtalag tayo, hindi grasya na, agtalag tayo. Kung nanarod ka, ti kamaudyanan na kayo, hindi baon na madagiti adaaran, kurana ka, daat to kada kayo ti agnanayo. I will be with you, kadkaduan na itong agnanayo. So, itong ganaramidan na nagito ay, kadkaduan na kayo po Diyos.
Tunggal agrami tayo kinaimbag, kadkaduan na kayo niya po Diyos. Tunggal admission tayo, mangiwaradawad kinaimbag adaman, kadwa tayo ni Apo Diyos. Kumararat tayo, kakabsat at kada tayo. Kenda giti adaton tayo, makaayo kuma iti Diyos Ama aman nakabalin amin. Daton kada kita imam, kahit may paaya, pakiday dayawan, kahit pa kay gloryaan tinagan na, kahit kastamay kapagimbagan tayo. Apo, insomsom mo ti Sagrada Eucharistia amang ikat kada iti basbasol ti lubong, ipaay mo kadta panulong mo, tapno itapiasta da San Timoteo ken San Tito. Iparagpat daytoy a sakripisyo ti pamakawan mo kada kami gapo ken Kristo nga Apo mi. Ti Apo at dako kada kayo. Itag-ayo dagita puspuso yo. Agiyaman tayo iti Apo at Diyos tayo. Pudno unay amay karigat rumben annong mi gat pa kay salakanan mi. Ada kami iti amin na tiyempo ken Kristo, agyaman kang ken kaako na santuan nga Ama. Man nakabalin kat agnanayon a Dios gapo ken Kristo nga Apo mi. Tabinangon mo ti iglesia ana ibuangay kadagiti apostoles. Tapno daytoy nga iglesia, agtalinaed nga agnanayon ditoy daga. Akas tanda ti kinasantom. Ken mangted kadagiti amin at tattao iti nailangitan a kinasingpet. Anan sata ita ken iti agnanayon. Makidangdanggay kami as ipapasnet kadagiti amin nga angheles. Ket ikantami ti pannakaidaydayaw mo ket kunami adi agsarday. Pudno unay Apo abiid ka kinasanto ket sika ti gubwayan ti amin a kinasanto. Dawaten mi ngarot ti paaymo ta espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinem ket ipaaymo ida kada kami abagi gandara ni Apo mi a Jesucristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka. Pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana. Alarin nyo kat mangan kay amin iti daytoy.
Kada ito iti bagi, isa maiyawat to, ama ipaay kada kayo. Kastamet akal pasanday di panang rabiida, nangala iti kalis, nagyaman maninken ka. Sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alain nyo ket uminom kay amin iti daytoy, kadaytoy iti kalis ti darat. Darat ti baro ken nagnanayon atulak. Iso ama ibuyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti ado at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidan yo daytoy apang ilaglagip yo kanya. Ti misteryo ti pamati. Babayan ti krus mo, kanin ka panagungar, inakamin salatan. Itingarod pa ng ilagip mi ti papatay, kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo, ti tinapay ti biyak, ken ti kalis ti panna kay salakan. Agyaman kam ken ka, ta impaay mo, ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo, katak serbi kam ken ka. Dawaten mi apo, tada kami amakirano, iti bagikan dara ni Kristo. Pagkay-kaysaan na kam kumati, Espiritu Santo. Laglagi pam kad apo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan ket parayrayam ti ayak na anadyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi ni Marlong Arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam pay apo dagiti kakabsat mi ang bimusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awaten kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawatin mi apo tay paay mo met akaasim kada kami. Aramidam kuma amay karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to ken enggasatan a Birhen Maria nga ina ti Dios. Ni nagasat a Jose nga esposo na dagiti nagasat nga apostoles. Ken dagiti amin na sa santo isuda ang nakapudno ang nagserbikan kaditoy daga. Magikadua kam to kadmet kadakwada. Amang itantan o ken mangidaydayaw ken kaga po ken Hesus Kristo na anak mo. Gapo ken Kristo si kakaisa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo iti tempuyog ti Espiritu Santo irok noy megan ka man nakabalin nga ama ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti inggana. Intayo mararaw iti ama kadwalwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Hesus kada tayo. Amami ngaddat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo. Ito'y daga-akas sa dilangit. Itdem kadakang kaldaw ito, itikanin mi, ipatinayon kaldaw. Pakawanan mo ti basol mi, akas met pamamakawan mi. Ti basol, lagi tinakabasol kada kami. Di nakamet baybayan mo, manogag isaliso. Dawaten mi kan kaapo tay salatan na kami kadagiti amin a pagdaksan mi itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi ket babaen ti pannolong takaasim kada kami kan kanayon pumalaeng ti basol mailisi kami ti amin ariribok maikanawa kami kabayatan ti panangururay mi ti kinagasat anam namaen mi ken iti yaay nga Hesus Kristo anang isalakan kada kami. O apo mi ang Hesus Kristo kinunang kadagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo kapya ngaggapukan niya ti ko kada kayo saan kadagiti basbasol mi timingmingan no di ket ti pamati ti iglesia ket kas mayan nurot iti pagayatam ipaay mo kada si aasi ken kuana ti kapya ken panagkaykaysa si kan agbiag tinagari iti agnanayon nga awan ding gana ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Ipaay tayo ti kapya, iti tonggal maysa kada tayo kapya, kada kaya kapya, kapya, kapya. At ko'y ni Apo Hesus, ti Kordero ti Diyos, amang ikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayana.
Ako, Diyos may kalingo may kanya, nanti may salain na sa akong kabayang pagtun. O Diyos, kat apo mi, ipaimo kadi, taragiti parabon nga inawat mi, itapiasta, da San Timoteo ken San Tito. Patauden da kada kami dagiti bunga da. Daytoy apanakiranod mi ti Sagrada Eucharistia, ited na kumamad ti panulong mo kada kami ditoy abiyag. Ket iturom na kami iti agnanayon aragsa. Gapo ken apo mi Hesus Kristo nga anak mo ket Dios. Iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo. Dios nga agnanayon nga awan ti ingkana. Pagyamanan tayo dito ngagimong dito pamilya na nagbisaan tayo dito balayda. Ituloy tayo ti atkikin nararap. Tagitay anak tayo nga agsagsagana ag first communion alalayon tayo ako. Yamon tun sa no itata 2028 final practice da wanitun bigat. Ay update yun to na po tapno na pinpintas to matlang di pa nangawat dati na sangkot ako ngunyo. Ti apo at da kuma kada kayo. Bendisyon na kayo ti man nakabalik na Diyos. Ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti na santo na misa in tayo ni ti ayat ken kapya ti apo. Nembag arabi tayo amin apo.